Konsellu Ministru aprova projetu governu ho objetivu atu ratifika adezaun Timor-Leste ba akordu kona-ba medida sira Estadu Portu nian, hodi prevee, impede no elimina peska ilegál ne'ebé la deklara no la regula. Enkontru Konsellu Ministru ne'ebé hala'o kuarta-feira semana ne'e, prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, durante konferénsia imprensa iha Palásiu Governu Dili esplika, akordu ba medida Estadu Portu nian sai instrumentu internasionál ne'ebé hakarak prevene, impede no elimina peska ilegál, la deklara no la regula, liuhusi aplikasaun medida Estadu Portu efisiente, hodi asegura konservasaun, prazu naruk no esplorasaun sustentavel ba rekursu husi tasi, atu moris no ekosistema tasi. Husi Konsellu Ministrus ba proposta ida husi MNEK, ne'ebé halo ratifikasaun ba adezaun Timor-Leste ba akordu ida kona-ba medida Estadu Portu nian hodi prevene, impede no elimina peska ilegál. Entaun, ida-ne'e maka ohin MNEK ne'e propoin husi MNEK i Konsellu Ministru ohin aprova. Aleinde ne'e, governu mós delibera hodi fó podér tomak ba Ministru Transporte no Komunikasaun, José Agostinho da Silva, ba negosiasaun akordu rua ba servisu aéreu sira entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Reinu Kamboja, no Timor-Leste ho Portugal. Konsellu Ministru mós ohin halo deliberasaun ida hodi fó podér tomak ba iha Ministru Transporte Komunikasaun atu halo negosiasaun no asinatura ba ASA, ne'e akordu ba servisu aéreu nian entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Reinu Kamboja, no mós entre Repúblika Demokrátika Timor-Leste ho Portugal. Agora, objetivu maka ita-boot sira hatene atu halo fasil liután regra sira kona-ba aviaun atu bele iha ligasaun ne'ebé permanente, fiksa, no atu aviaun sira bele hahú opera husi Timor ba iha rai-liur, no husi rai-liur mai Timor. Objetivu husi akordu sira-ne'e atu estabelese no kompleta Konvensaun kona-ba Aviasaun Sivíl Internasionál, hodi estabelese no halo operasaun servisu aéreu entre territóriu sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.